Skjaldborg um heimilin og viðreisn atvinnulífsins eru forgangsefni nýrra ríkisstjórnar sem var að taka við völdum. Eftirlaunalögin verða afnumin og skipt um stjórn Seðlabankans, einn bankastjóri verður ráðinn á faglegum forsendum. Ný frjálshyggjan yfirgaf stjórnarráðið í dag, segir nýr fjármálaráðherra Steingrímur J. Sigfússon. Gylfi Magnússon dósent verður viðskiptaráðherra og Ragna Árnadóttir skrifstofustjóri í dómsmálaráðuneytinu verður dómsmálaráðherra. Ingibjörg Sólrún Gísladóttir verður ekki ráðherra í ríkisstjórninni en hún segist þó alls ekki hætt í pólitík. Og það leikur að sjálfsögðu engin vafi á hver aðalfrétt dagsins er, ný ríkisstjórn hefur verið mynduð. Heimir Már Pétursson hefur fylgst með því í allan dag og er nú á Bessastöðum. Hvað segirðu Heimir? Já, komdu sæll Logi, ég hérna í Thomsenstofu á Bessastöðum og ný ríkisstjórn situr nú sinn fyrsta ríkisráðsfund með forseta Íslands hér í næsta herbergi. En ný ríkisstjórn er í fyrsta skipti, leitt af konu, kona hefur aldrei verið forsetisráðherra Íslands áður og ríkisstjórnin nýja ætlar að slá skjaldborg um heimilin í landinu, fresta nauðungaruppboðum á íbúðarhúsnæði og breyta gjaldþrotalögum og síðast en ekki síst skipta út stjórninni í Seðlabanka Íslands. Lóa Pind Aldísardóttir fylgdist með blaðamannafundi nýju ríkisstjórnarinnar í dag. Búsáhaldabyltingin byrjaði hér á Austurvelli og það sem sumir myndu kalla fyrsti áfangasigurinn, honum lauk hér á Hótel Borg á fimmtatímanum, þar sem ný ríkisstjórn kynnti hvað hún ætlaði að gera til bjargar heimilunum og fyrirtækjunum í landinu næstu 80 dagana. Blaðamannafundurinn hófst um korter yfir fjögur og það var fráfarandi utanríkisráðherra sem tók fyrstur til máls. Nú ég mun ekki taka sæti í þessari ríkisstjórn, ég ætla að einbeita mér af öðrum hlutum sem að lúta sjálfri mér á komandi vikum. Ég ætla að byrja ykkur samt að túlka ekki með þeim hætti að þar með að sé ég hætti afskiptum á stjórnmálum, það er ekki svo. Þá tók verðandi forsætisráðherra til máls og segir ríkisstjórn sína munu verða athyglisverða og vinnusama. Við erum í þessari verkáætlun okkar fyrst og fremst á þeim stutta tíma sem að við störfum fram að kosningum að leggja áhersluna á það að koma atvinnulífinu í gang aftur sem að er grundvallar atriði og að slá skjaldborg um heimilin og tryggja betur öryggisneti í kringum heimilin í landinu. Jóhanna fór svo yfir helstu atriði verkefnalista ríkisstjórnarinnar. Hún skiptist í fjóra hluta. Meðal aðgerða í þágu heimilanna má nefna að gjaldþrotalögum verður breytt, ekki kemur fram hvernig, nauðungaruppboðum vegna íbúðarhúsnæðis verður frestað halda 6 mánuði og skuldarar fá heimild með nýjum lögum til að fá greiddan út séreignarsparnað ef í neyð. Meðal aðgerða í þá atvinnulífs þá á að fara í mannaflsfrekar opinbera framkvæmdir, átaksverkefni til að vinna gegn atvinnuleysi en engin ný áformum álver verð á verkefnalista þessara ríkisstjórnar. Þá verða ýmsar breytingar gerðar á lýðræðinu, siðareglur settar í stjórnarráðið, hagsmunatengsl ráðherra verða gerð opinber, eftirlaunalögin umdeildu verða afnumin þannig að þingmenn og ráðherrar munu hafa sömu lífeyriskjör og opinberi starfsmenn. Ný lög verða sett skipan dómara, stjórnarskrá verður breytt þannig að þjóðaratkvæðagreiðslur verða einfaldari og kosningalögum breytt á þann veg að opnað verður á persónukjör til alþingis. Þá hyggst ríkisstjórnin nýja á næstu 80 dögum raða verðmati á eignum bankana, standa við skilyrði alþjóðagjaldeyrissjóðsins en eina tilvísunin í hinn umdeildu Evrópumál. Er að Evrópunefnd skuli skila af sér skýrslu 10 dögum fyrir næstu kosningar mat á stöðu og horfum Íslands gagnvart samstarfi við Evrópuþjóðir. Tilvonandi fjármála, sjávarútvegs og landbúnaðarráðherra þjóðarinnar tók svo til máls. Það er engin vafa á því að þessi ríkisstjórn markar margvísleg tímamót og þjóðin, íslenska þjóðin stendur á einum allsherjar tímamótum. Þetta er líka mikil tímamót vegna þess að í dag lýkur tæplega 18 ára valdaskeiði Sjálfstæðisflokksins á Íslandi. Þetta er með öðrum orðum líka mikil hugmyndafræðileg tímamót og í dag yfirgefur nýfrjálshyggjan stjórnarráð Íslands. Og ráðherra nýju ríkisstjórnarinnar voru kynntir í dag. Tveir þeirra eru utan þings sem er svolítið óvenjulegt á Íslandi að ráðherra utan þings siti í stjórn sem þó hefur gerst áður. Fimm hafa setið áður í ríkisstjórn landsins og helmingur ríkisstjórnarinnar eru konur. Og svo yngsti þeirra átti afmæli í dag. Lóa Pind aftur.
Nýja ríkisstjórnin verður tímamóta ríkisstjórn í tvennum skilningi. Í fyrsta skipti í lýðveldissögunni verða jafnmargar konur og karlar á ráðherrastóli og þá er það líka í fyrsta skipti í sögunni sem kona leiðir ríkisstjórn Íslands. Miklar vangaveltur hafa verið líklega einstaklinga í ráðherrastólana en þessi var niðurstaðan sem flokkarnir komu sér saman Jóhanna Sigurðardóttir verður forsætisráðherra. Össur Skarphéðinsson verður utanríkisráðherra og að auki ráðherra iðnaðar orku og byggðamála. Ásta Ragnheiður Jóhannesdóttir verður félagsmálaráðherra og Kristján Möller verður áfram samgönguráðherra. Þá kemur utan þings viðskiptafræði dósentinn úr Háskóla Íslands, Gylfi Magnússon, sem verður viðskiptaráðherra. Þá það óvæntast að útspili að þessu sinni Ragna Árnadóttir, skrifstofustjóri úr dómsmálaráðuneytinu og lögfræðingur, sem verður dómsmálaráðherra. Steingrímur J. Sigfússon verður fjármálaráðherra, auk þess sem hann verður ráðherra sjávarútvegs og landbúnaðar. Katrín Jakobsdóttir, yngsti ráðherran, sem náði hinum virðulega aldrei að verða 33 ára í dag, verður menntamálaráðherra, Kolbrún Halldórsdóttir verður umhverfisráðherra og Ögmundur Jónasson, ráðherra heilbrigðismála. Og eins og gefur að skilja hefur straumur af fólki inn og út á Bessastöðum í allan dag. Við skulum aðeins fara yfir traffíkina hér á Álftanesinu. Ingibjörg Sólrún Gísladóttir formaður Samfylkingarinnar kom til fundar við Ólaf Ragnar Grímsson forseta Íslands klukkan 12 á hádegi og skilaði stjórnarmyndunar umboði sínu sem hún hafði þá haft í 5 daga. Hún átti rúmlega hálftíma fund með forsetanum og hefur væntanlega greint honum frá loka niðurstöðu stjórnarmyndunar viðræðna flokks hennar, Vinstri grænna og Framsóknarflokks. Jóhanna Sigurðardóttir kom svo til Bessastaða klukkan 1. Í fyrstu var talið að fundur hennar með forseta yrði stuttur en þau funduðu í 40 mínútur. Eftir þann fund lýsti forsetinn því yfir að hann hefði eftir fundi með Ingibjörgu Sólrúnu, Jóhönnu og samtal við formann Framsóknarflokksins ákveðið að fela Jóhönnu að mynda ríkisstjórn. Forsetinn sagði þessa ákvörðun stjórnarflokkana sögulega í ljósi jafnréttisbaráttunnar því aldrei áður hefði kona fengið umboð til stjórnarmyndunar á Íslandi. Þótt að forsetinn tæki sjálfu sér ekki afstöðu til einstakara flokka eða einstaklinga við slíkt tækifæri og þá ég enga síður lýsa sérstaklega ánægju minni með það að svo ákvörðun hafi verið tekin hér í dag að fela Jóhönnu Sigurðardóttur, fyrstri íslenskra kvenna, að verða forsætisráðherra íslenska lýðveldisins. Jóhanna þakkaði forsetanum það traust sem hann sýndi henni. Hún sagði verkáætlun nýrrar stjórnar þannig að hún ætti að geta dregið úr sundrungu og upplausn. Og þessi verkáætlun sé þannig að hún sé leið til sátta framundan við þjóðina sem er mjög mikilvægt í þeim verkum sem að framundan eru. Frá Bessastöðum hélt Jóhann á þingflokksfund þar sem ráðherraefni flokkana voru kynnt en það var varla tekið eftir því þegar hún gekk inn að þar var á ferð fyrsta konan á leið í forsætisráðherraembætti. Fögnuðurinn var hins vegar meiri á þingflokksfundi Vinstri grænna þar sem samflokksmenn Katrínar Jakobsdóttur, þá verðandi menntamálaráðherra, fögnuðu 33 ára afmæli hennar. Lokan hnykkurinn var svo tekin á flokksstjórnarfundi Samfylkingarinnar á NASA þar sem allt var endanlega blessað og leiðin lá til Bessastaða á ný. Já, og þá nýskipaður forsætisráðherra Íslands Jóhanna Sigurðardóttir, fyrsta konan í því embætti komin til okkar hér í Thomsens stofu á Bessastöðum og það nú ansi viðeigandi Jóhanna að tala við þig hér í þessu húsi núna akkurat í dag því hér var líka kona sem var fyrst kosin forsæti Vigdís Finnbogadóttir þannig að það ekki við óska þér til hamingju með embættið. Takk að þið kærlega fyrir það. Finnst þér það skipta máli fyrir utan öll þau mál sem ríkisstjórnin ætlar að ráðast í að nú situr kona í fyrsta skipti í stóli forsætisráðherra? Já, mér finnst það skipta máli og það löngu orðið tímabært að kona skipi þetta sæti og ég hef sagt það og endurtekt það hér að það mikilvægt að konur taki virkan þátt í þeirri endurreist sem framundan í atvinnulífinu og til þess að verja heimilin í landinu, til þess að endurreisa hér trúnað milli alþjóðasamfélagsins og Íslands og milli þjóðarinnar og stjórnvalda. Þetta afskaplega mikilvægt. Síðan ég mjög stolt af því fyrir Íslands hönd að við þriðja landið í heiminum sem þar sem jafnræði milli kynja og það skiptir líka máli. Í ríkisstjórn? Já, í ríkisstjórn. Þessi ríkisstjórn verður aðgerðastjórn. Við erum með lista sem að við ætlum að reyna að framkvæma. Við höfum stuttan tíma, rúmlega 80 daga, þannig að við munum láta hendurnar standa fram úr ermum og vinna okkar verk og vinna dag og nótt til þess að reyna að klára þetta. Þetta eru aðgerðaplön sem við erum með sem að á að hjálpa heimilunum sem að
eru skuldum sett sérstaklega og það er ekki síst brýnt að endurskipuleggja atvinnulífið þannig að það komi gróska aftur í atvinnulífið og það munum við kappkosta og einnig er alveg nauðsynlegt að við, eins og ég segi, endursköpum þennan trúna sem við þurfum að gera. En við höfum stuttan tíma og við erum staðráðin í því að vinna okkar verk mjög vel og ég hef sagt mínum ráðherrum það að nú þurfum allir að vinna dag og nótt og við höfum raunum lengan tíma þannig ég vona að fólk sjái þess merki að það er komin ný ríkisstjórn strax í næstu viku með þeim hugmyndum og tillögum sem að við munum leggja fyrir þingið eins fljótt eins og auðið er. Tvö önnur mál kannski sem að allir spyrja sig fyrst Seðlabankastjórnin, verður hún búið að skipta í Seðlabankanum fyrir lok næstu vinnuviku? Ég get auðvitað ekki dagsett það neitt en það verður mitt fyrsta verk á morgun að fara yfir það með hvaða hætti er hægt að endurskipuleggja Seðlabankan og skipta þar um bankastjórn og ég með ákveðnar hugmyndir í því efni sem að vantarlega mun skýrast á morgun eða þriðjudaginn hvernig við förum í það verkefni. Þetta funda með Davíð Ossinu á næstu dögum? Ég ætla ekkert að segja hvernig ég fer að því verki en þetta er bara eitt af því brýnustu verkefni sem við teljum að við þurfum að ráðast í og reyna framkvæma sem allra fyrst. Stuttlega aðeins í honum tíminu er að hlaupa frá okkur. Evrópumálin, það fór ekki mikið fyrir þeim í kynningu stjórnarsáttmálans fyrir í dag. Var Evrópumálin mitt til hliðar eða verður rutt úr vegi hindrunum þannig að næsta þing, næsta ríkisstjórn geti tekið þá ákvörðun að sækjum Evrópusambandið ef henni þóknar svo? Ég býst við höfum heldur þokast næri átti þess að til Evrópusambandsins með því að við erum sammála það að koma hér á virkri þjóðaratkvæðagreiðslu. Og þá er það mál frá þá ef að við náum því og við erum sammála það að auðvitað að ef að kemur til aðildar að Evrópusambandinu að þá verður þar þjóðaratkvæði að ræða. Og við erum líka sammála því að reyna standa þannig að verkið allar breytingar á stjórnarskránni verður með þeim hætti að þar verður bornar undir þjóðina. Og við erum líka að tala eitt mjög stórt mál sem eru að auðlindina verði sameign þjóðarinnar. Það er ákaflega mikilvægt atriði. Við erum að viljum endurskoða lögum ráðherra ábyrgð, koma á siðareglum í stjórnsýslunni og við erum að tala líka að skoða hvort við getum komið á persónukjöri sem verður þá komið til framkvæmda áður en að næstu kosningar verða. Það greinlega það þið þurfum að fara að brettu bermuna þú og þínir ráðherrar enn og aftur til hamingju með það að vera fyrsta konan sem er forsætisráðherra á Íslandi. Þökkum kærlega fyrir að koma til okkar hér í fréttatímann. Og þetta var Jóhanna Sigurðardóttir, nýr forsætisráðherra. En sjálfstæðismenn sem gengu hér af ríkisstjórnarfundi, sem ráðherrarnir fyrrverandi, sem gengu hér af ríkisstjórnarfundi fyrir nokkrum mínútum eða svo, sögðu að stjórnarsáttmálinn nýra ríkisstjórnar væri eins og gamalt vín á nýjum belgjum. En Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, varaformaður flokksins, útilokar þó ekki að sjálfstæðismenn kunni að styðja einhverja frumvörpum nýra ríkisstjórnar. Þorgerður, nú ert þú komin út úr ríkisstjórn. Hvernig líst þér á stjórnarsáttmála nýrastjórnar? Já, þetta er bara gamalt vín á nýjum belgjum, ef svo má orði komast því að það er alveg ljóst að þau ætla að halda áfram þeirri vinnu sem að við höfum verið að sinna og inn af hendi núna undanförnum dögum. Og þetta er í raun undirstrika það sem að við sjálfstæðismenn sögðum. Það var engin málefnalegur ágreiningur á milli gömlu stjórnarflokkana, það var akkurat engin málefnalegur ágreiningur og þessi nýju stjórnarsáttmáli undirstrikar það. Þannig að það var fyrst og fremst glundroði og ósamheldni innan samfylkingarnar sem að leiddu til þess að það fór sem fór og það var náttúrulega áberandi að meðan að formaður samfylkingarinnar var í útlöndum til þess að berjast í veikindi að þá var samfylkingin eins og stjórnlaus her. Það var engin fungerandi varaformaður, engin fungerandi einstaklingu sem að stjórnaði. Sérðu fyrir þér að sjálfstæðisflokkurinn muni jafnvel styðja eitthvað af frumvörpum þessara ríkisstjórnar á þessum örfáu vikum sem að hún mun starfa? Það væri fjarstæða mér að segja nei, fyrirfram við munum ekki styðja. Við munum styðja þau frumvörp og við munum styðja þau verk sem munum stuðla því að atvinnulífið komist á lappirnar. Það er það sem að við þurfum að fara í núna. Atvinnulífið verður gríðarlegt og það þýðir ekki fyrir ríkisstjórnina nýju að setja eða slá öllum málum á frest fram yfir kosningar því það bíða erfiðar ákvarðanir og þau komast ekki undan því að taka þær. Já, hún ætla sig augljóslega mjög mikið á mjög skömmun tíma og það koma mjög margir að því, bæði innan stjórnar og utan. En það skiptir auðvitað afskaplega miklu máli við þessar aðstæður að vel takist til, þannig að ég óska þessari stjórn velfarnar.
sagði Guðlaugur Þór fráfarandi heilbrigðisráðherra og í þessari frétt einnig Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir varaformaður Sjálfstæðisflokksins. Þau eru bæði nú komin í stjórnarandstöðu og hafa yfirgefið Bessastaði og væntanlega farin að undirbúa sig í stjórnarandstöðunni Logi. Jó, það búið, við erum búin að bíða eftir svona nokkra daga og nú þetta loksins gengið í gegn. Hvernig var svona stemmingin á fólkinu í dag? Það greinilegt að það var mjög létt yfir nýju ráðherranum að sjálfsögðu og eins og þið sáðu hér rétt á hann að nýju forsætisráðherran, hann mér svona fannst að vera léttir hjá henni að loksins verið þetta komið á og ég held að eftir þessa viku törn, þetta nú svona með skemmri tíma sem tekur að hefur tekið gegnum tíðina mynda ríkisstjórn á Íslandi, áður að fyrir gata tekið vikur á mánuði en ég held að öllu sé létt og nú séu allir að fara að máta sig í nýja stellingar og það verður fróðlegt að sjá hvernig Alþingi verður á morgun. Takk fyrir það, Eymir.